Йӗпреҫсем чан ҫапаҫҫӗ, хваттерсене кӗрекен шыв пахалӑхӗ пӑшӑрхантарать вӗсене. Кӗпе-йӗм ҫума та шикленеҫҫӗ унпа. Мӗншӗн? Хуравне пирӗн корреспондент Мальвина Петрова шырарӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнсан та, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн укҫа вӑхӑтра тӳлесен те таса шыв курмаҫҫӗ йӗпреҫсем. Тӗрӗссипе кранран юхаканскерӗн тӑрна куҫӗ пек таса пулмалла та. Хальлӗхе хулари ҫынсен ялти пек шыва пусӑран йӑтма тивет. Кунти шыв тасарах вара та? Пӑха-ха эсӗ, пӑха-пӑха. Трехлитровый банка ҫине ларап та, осадок та ҫуккӑ. Юрать-ха юнашар пурӑнакан кинеми хӑйӗн ҫурчӗ умӗнчи пуссинчен ӑсма ирӗк парать. Унсӑрӑн лавккана ҫӳресе кӗсйине ҫӳхетме тивӗ ҫынсен. Кунне иккӗ-виҫҫӗ хутласан пенси укҫи те ҫитес ҫук. Сап-сарӑ шыв юхать пирӗн. Шыва каятпӑр витресемпе ҫакӑн пек пусса кайса ӑсса килетпӗр. Ҫавӑн пек япаласене те ҫума хӑратпӑр, шур япаласене. Камӑн мунча пур, ҫавӑнта кайса ҫӑватпӑр. Ҫавӑн пек шыв ӑшӑтса таса шывпа ҫӑватпӑр. Иккӗмӗш уйӑх улшӑнуран ҫавӑн пек. Майра шуррахчӗ. Июньтен пуҫланчӗ ҫав япала. Мӗнле причинӑпа пӗлместпӗр. Сӑлтавне шыраса Буинскри водоканала ҫул тытрӑмӑр. Вӑрман хутлӑхӗнчи Кире юханшывран уҫлать вӑл халӑха ӗҫтермелли пархатара. Пӗвеленӗ юханшыва татса каясран шлюзсене уҫса яма тивнӗ. 2 метр ҫурӑ тарӑнӑш Кирене водолазсем чӑмса тӗрӗсленӗ. Кӑҫалхи шалкӑм ҫумӑрсем ӑна ытлашшипех тултарнӑ та, вараланӑ та. Чӑнах та шыв хура. Пулӑ кӗмест. Ытти чух мӗнле пулӑсем кӗнӗ? Окунь, щука. Шыври курӑка ҫисе тасатакан тосолобикпа шурӑ амур пулла 3-4 ҫул каялла янӑ. Вӑрмантан юхса анакан шыва вӗсем пӗрех тасатса ҫитерес ҫук. Имҫам ытларах ямалла теҫҫӗ специалистсем. Анчах вӗсен калӑпӑшне ӳстерме памаҫҫӗ юрӑхсӑра тухса пыракан 9 ҫулхи хатӗрсем. Паянхи куна шыв питӗ хура пулнӑ май ҫак дозаторсем хӑйсен хӑвачӗпе ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн шухӑшсемпе ҫак дозаторсене улӑштарас пулать. Сахалтан та ҫак ӗҫ валли 8 дозатор кирлӗ. Пӗр дозаторӗ 35 000 тӑрать. Укҫа ҫукки ал-урана ҫыхлантарать. Ҫавна пулах ӗҫлекенсем те ҫителӗксӗр кунта. Темиҫе уйӑх шалу курман 4 ӗҫченӗн черетленсе оператор, лаборант, слесарь, программист тата ытти ӑста ӗҫне харӑс тумалла. Федераци программипе килӗшӳллӗн 2008 ҫулта хута янӑ станцин хӑвачӗ питӗ пысӑк. 3200 куб шыв тасатма пултарать вӑл талӑкне. Анчах та халӑх ултҫӗрӗшне кӑна усӑ курать. Ҫавӑнпа та шыв тасатса уҫлама пултаракан хатӗрсенчен тӑваттӑшӗнчен виҫҫӗшӗ ахалех тӑрать, пӗри кӑна ӗҫлет. Патшалӑх укҫипе йӗркелесе янӑ пысӑк хуҫалӑха муниципалитетӑн тытса тӑма вӑй ҫитмест курӑнать. Ҫулталӑкне 6 миллионлӑх тӑкак кӳрекен предприятие урӑх алла пама та хатӗр вӗсем. Вӑрнарти шывпа тивӗҫтерекен предприятипе ҫыхӑнтарса вӗсенчен пӗрне хушма станципех хӑварасшӑн. Хальлӗхе вара ӑна тытса тӑма тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Ҫак предприятине банкрота ярас мар тесе эпир тата мусорпа ӗнтӗ ӗҫлеттеретпӗр ҫак предприятине. Вӗсем пирӗн поселокран, ял тӑрӑхӗсенчен мусора свалкӑна турттарса укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илсе паянхи куна пӗртак тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ячӗшӗн тытӑнса тӑракан предприяти ҫынсене йӑлӑхтарнӑ. Иртнӗ уйӑхра тӳсӗмлӗхне ҫухатнӑ халӑх ҫӑхавӗпе йӗрке хуралҫисем Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе пӗрле журналистсем умӗнчех тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Шыв пахалӑхне тӗрӗслеме пробӑсем илтӗмӗр. Ҫак пробӑсене экспертиза ирттерсен эпир вӑл шыв япӑх пулсассӑн Раҫҫей Федерацийӗн административный кодексӗн 6.5 статйипе явап тыттарма пултаратпӑр. Ҫак статьяпа организаци пуҫлӑхне 2000-рен пуҫласа 3000 тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Организацине 20 000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Е судпа 90 куна ӗҫлеме чарса лартма пултараҫҫӗ. Вырӑнти лару-тӑрушӑн район администрацийӗ яваплӑ. Анчах ҫак таранччен тӑсса пурӑннӑ ыйтӑва патшалӑх ырана хӑварасшӑн мар. Халӑха таса шывпа хӑвӑртрах тивӗҫтерме хӑйтытӑмлӑхри хуҫалӑха республика аллине куҫарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.